Yeah, because when the wine is young, for example now, you can feel on the wine, I hope so, a lot of nuts of white fruit. Okay, for example, apple, pineapple, citrus. This is the typical aromas when it's young. After a couple of years, it's moving to the yellow fruit, pears, peach. Okay, and after you are moving, for example, nuts, almonds, and after at the end more vegetable, more on the forest, mousse, truffle, honey. Okay, so this is all the range of the Chablis. So after, I think my opinion is after 4-5 years, you can touch all the range. Yeah. So it's a little more deeper, more complex, but you can touch all the range. So yeah, if you have time, you can wait for 5 years. Yeah. なんか結局いつが飲み頃だって質問に関してはやっぱりどの作り手さんのシャブリに限らず我々はもうフランス全土を輸入してるんですがあまりそういうことの言及をしなくってその時々の良さがあるのでそれを楽しむ、まあ、ワインを楽しむ側の資格というか資格っていうかワインを楽しむ側にもその義務と資格がいるというかもうちょっと難しく言うとって感じなんですが結局その時にしか出ない表現がすごくこういろいろあるので今だとこうさっき言ってたフレッシュでフルーツもあるけどでそれがだんだんこう年を取ってくると全然表現が違くなってくるわけなので今だとこう白いフルーツって言ってちょっと日本人的には分かるんですけど硬いですねだから熟してない硬いなこの桃とか硬い梨だなっていうようなその白いフルーツっていうのは熟してないパイナップル硬い桃硬い梨の感じがすごく今してでそれが 4,5 年経つとまあ、いわゆる桃だったりとか我々が知ってるようなパイナップルだとかでその後ナッツとかそういう感じになってでその後森の中で見つかる苔だったりトリュフだったりあとでも一瞬蜂蜜みたいな感じにもなったりするのもどんどん複雑になるんででも 4,5 年経った時のは、まあ、自分が個人的な意見としたら 4,5 年後ぐらいなのがまあいわゆる飲み頃っていう言い方はしない、まあ、飲むのにはもう面白いなぜならばその全ての要素がなんとなくこう表現に出てくるからただそれは全部のことを知ってる人間が言うんであって我々がそれを飲んだ時にはこれが要素だなとは分からないのでやっぱり一番言いたいのはその時々の良さを楽しんでほしいっていうのが一期一会ですね。そうねその